Күтөгенен киндигрессвербит бүгін алтыны өйс сүрбе ақсыз күне неделі күне неделінек оны кенсетті час 15 минуты болыла бұ кәміне бігіге кеңгі бері бітін ағыз шерге сағылы бұд. Отты бүгін бігіге тарият сүрін теме біт тіргілі әме олыс чепчеке бол бата. Бұрыдарын бұрыстан қайығы қалы бұд жон онтын бұс қолын ноқтырына олыққы қайдақ кенелер местелерін болалары етенді общества маннык жонго сыхана кайдагай. Бу тухунан бүгүн биге кепсетекпит. Күндү көрүшүлөр бит эге бул манна бияга тетиле саналах бул акыт биге агыз фикир бигер эрен кыпты хакатын саналар бүтүн үлөстө кадымсыт. Санатыбын агыз 914 219 сүрбекке 612 деген биге WhatsApp бит мемере онно саналар бүтүн сүрөлөрүн этенне 412 14 39 тен студияга бар номер бит. Үлөлү турар эрен келеңиз бияга тетилер бүтүн даганы тилер бүтүн даганы эти кадымсыт. Биге нигдири бирге болуң биге бири битен сагылыбыт онна бири битен гаспыды саунатна сагылыбыт. Окурдук Жокуске аэропорт саңа аттанна онна логотиптанна окурду бегаһаңыттан порт Жокуске болатын оюнускай атынан ротрик кыргыларынагы аэропорт ген атын сайды атынан сайдыытын саңа түһмәгә сагаланна мана таһанан олон коттан ылылыбыт үстү бөлөк котой оюлах белеленне онон аэровокзал жетин сере эркинин сахаларга бөтүп көтөр төбөтө кергетте онуха үстө бөлөк котой мохуана самолет турбинатын санатыр халлан онны көтүү образын оюнускай жол үйрөн жүргүн батыр улан котун национальный тутулун кытты жөрелерге олус табылуу баарыны архитектор иннокентий николаев булбута деген аэропорт салалтата ээтиндери онон тон кантын мекетин келлекпитине эгенит араха жокускай болотун уюнскай атынан ротеркерлернага аэропортка келгиткен урдү көрсөт болуктакты отта салгы сөп бир сонун бугурду жокускайга германия күннөрө боло турар эбит бул сүрүн соргунан немес культурасы онатылымтеген тирехиүүү россия германия сыйгандарын сайындыры болар аспыт күннерге кин коракка немес композитордорун айымналарын билгендери болла оттон немес уна англия тылын диреңетин өрөтер саха гимназияга андойду народтарын кухнята ден быстырпыдар банкан болла многолор асараахын агалын ылжыттар түрүптүктөр жүлүргө турардылар билген бахатыскага көрөбүт бул кирээхинтен оттон быйыл республика бетер сомоголуху сыла анан сомоголуху сылыгар араз омук бир же керген курдук республикага олоро жумбутунан манды келбахастыра калан культураларын билгендер дилер оголор тунумуктар культураларын кыттеме билис тактыр бээлере салгы барыкка эге биребитигер саха уустарын махы ыллатар сатыбуллах бир жир буллахпытына аныгы материалы эме кыя тутар боллубут элитигер жогурдак түмен камаганов пластилинынан скульптура оңоктарын чөчөн тахарар эми маннык таланына хитчакка мен бери делам көтүү эверстова тийде онун билеген кини эме бул аныгы материалы туханан үлөлү олор кемегер быха колдонууга көтүү тылы яхы берер саха сатаабатага суу кыржык бихи пластилинен оңоктору көрөн манна сөгө мактай туробут үтүө кеенен көрөөчүлөр бүт үтүө кеенен олег бихиси билигин түмен хамаганов мастерскойгер келен туробут түмен үтүө кеенен жана бул күндөргө эн оңоктерин элбех кии согуйдун мактайытын ала чопчу эн того бул пластилин талбыкыны то пластилин пластилинда мен краудоктен жарек тандабын онда то пластилин аы человека доступный материал була дейт ылдын доңордун дейбиз курдук оннотон бем руйдубун онно ол руйдарбын бул объемга көрөргө пластилин саметаста оннотон эм бир любой скульптор болун любой мастер болун бастан элник материалдарга көрөр онтон дальше алги любой темирге токка бронзага көмүскө көрүнсө ото ого ылдын пластилинен ордук ойнокчулабыт тади эн арагантон сагалымыта болу бул пластилинге жарыгын онук беолдатан кыроордактан десаттан алан деп күдүк этиии кирен билен бу токтап көтөрүп танайды көрөөчүлөргө сек каражатуу оңоктор баалар бидилен бу бастан туран бу растыны ген оңок бу бээм оттон кадара исиспиттен бикеме дакбыта онна оттон баары батар бата деп күдүк өр баала дебита ондуктан үлөн быйгер оңорбутун бээбер улус тухалабыт мен бул растанар бар эен наха тең көмөлөспүт онто алги була бул иккис үлөм өлгө уктук да дейн бул эми оттон өр баа эме кирен бул мандыр уугутта кепсетпит мкенне бул образ кирбит эде нучолтак образ кени улааны былыркы баатурдар көрбүт эде онна ол туго хаддара таарыхтын баарыын
Джон, когда был на ребенок на торге? Это Джон, пока был ангелье, гетинтуана, инстаграм на таран ребен, он от того миллион, бастаки вот таран эти миллион мастер-класс тарите онлайн ребен, все, вот и мне хоти бастаки ханти, вот а тут Джон хен сенгерен ребен бану, дэн де сори. Он то был социальный сетем блин сайдан торарка мигар, ам до другого пластилинен тюхаджарт на лаве, Джон би серим болоди. А то не ты Инстаграм на эти коротчивые, жанна ролос директаналлар, а то уксюн маннек анал директахтоннар. Ола ады скульптарда, там видлиддар, уник кюске директаналлар. Но оттан, кэннеры маннекар дохкаттан, уксюн аулар директаналлар. Это бэм белетий көрин маннекар. А то тюмен бу омоктарин тэхэ өйлэх болохтар. Эн манна тугэнэрэ тэхэнан сотогун ду, хайгэн ду тэхэ өйлэх болохтар. Бу омоктар бронза көйлэхтар. Оттан бронза өйлэх болохтар. Но оттан мне бурэдия куталлар. Олон нотта дибелем нигем. Албагасан так темен анда барты бийке кутран келехим бар. Олатен анал үрән сок бен айгаттан жорун уктан этитен бу тарбылар дион уктар. Та нук яка бен инженер үрәхтә яхтым ити газы университет үтәбез Москва. Но та ти кра хиддәмән ата менен түгәне туана ди яхтым бар. Колы оголорга итинлек билини берип чыгып. Уруи онда лекканы. Дәме доступный доктор. Ого, они римля тянгал, не они. Ну, к нам мы не тикрали, да мы бьем, только он останкивается, то фундамент я буду. Ого, ну, ого, рамы были ему дарить по найду. Ого, ты же манник, кейха дою на берели, сыня на вам дуба, мог так на ору горен, и не тем эдека сэдинди? Вот так было, это был, я на ордах на мин, ага, вот когда говорю, голову в конце. Раз, ты не говоришь, а там, ты же манник, негативная энергетика варбула, она был, кини уже, там плюс энергия была деньги куда ты кума на директор нахуй это варчача ты меня на то букин дорога мосуттар устар лухан телехиндера была наста офсайдин блини устар улелерин сайдиты нин кайдак кораганы Джон сиена кайдак болла и тухна лахнинде это инсана вар блин кахпа сайдарга то бар бу эгге агылына жакын барам. Ол эл бу билген аяр куттактандар саамы чекендер жакын барам. Сен муну ата ол кештерди. Мини мастердер бит албанерлер. Уанна жон бадири таянары. Колур урут анал үрэхта хара жондар директанар куттук боллактарына тон. Конечно, нурат мастердер бар. Мини булла ана тон. Төре бәді көрілі бәді ілі ке қадда бар жарықтан. Материал әлбәк, инструменттер әлбәктір. Бәйәттен әрі тұтта? Да, бәйәттен әрі тұтта. Онтан үйтшет жүгі өді бұл жарыққа? Не, жүгі әмді. Қайдақ жүгі әді өді? Отын, әлбәк өз маның бістақылар тәрияқ көрі үйтшеттерге дейі. Оны кейінлері күрәйдақтаттан тоқтапаққа маның көгілән деп күдіктөрі маның там кейін қайқандарын өбілдер білі. Кем болы әйер кейде. Потребность пар была надо делать. Бу кунняга, конечно, бу кахаттан тэйен, өсчэ да маның әйер күттақтанлар, үлелерін атлаған, кейінлері маның бу тулыгырге надалақтар дейін, бігергеттаққа, кім бар атақ істі? Өсчэ тоқ бұлан нақыны, түгісі көйті тоқын бараны, үлелерін бұлан әбәк бұлан, мен қолуыр, бұлан мұн сегетен әтер бұлақ бұрәті әңер, ағам бұрәт, ол әңер кіратық өттен баран үлелеқпін баран. Оның өттен материалы бронзы болар бұлайды, оның үрдіктен оларын құттар еқпін баран. Ән санан барды, үрі санан барды туылғын, әйіқі сіз дейіне бағара бұл. Күндік үрәшілер бұнан бейі қол бұны бұтты мүктенер, әйіқ We'll be right back.
Кырджик таганы олус дикти, этерге олу олух чочуулан, оңуулан тақсывыт үлелер болалар. Бу сақы сатабатағы соқтен мәйініға әппеттер. Уран тарбақтан жон арағы чочуян. Бары материалтын бардықтан, этерге олы оғы хэджан ұттын бары дағаны пластилинден оңян кілік бұл. Ол билеген аны чочуулан манны күчігей скульптура болан тақсын сөпебіт. Күрдіқ бітіне, этерге олы тоқ тағаны атын материалтын ордуға хуақ. Тон артын материалға туынан дағаны қоттыр бұд. Бұл маңды күрдің бейттен берің ұқық тақсан ехәріте олыс үшіге. Дәттің күнді күрәшілер бі бігі ағаға сәфірге ке хақсын үлелі бет. Еті күрдің бігі бір еделәқтер бет, корреспондентлер бет, таланнақ, жоғырдақ, жону үрі күрдірі сұрдыта қаттылар. Бағар күнді күрәшім, ән білер жының әме бұ күрдің ұраты жарыттақ, жүкті туаға мед жағырдақ болақтырына бейеқі сөреңіз білдері қытын сөп, бейеге ме бұғырды кейхет күгер тиемед жақтанан көрдері қытын сөрдеті қытын жамытығар сәргебетігер қуанынтын қая бағар кейхе қолбұр болыр жам болақтыры де. Бұғырды құтын күндіағы үләттен түбіттен бұрыс болан маңдық үләнден жартаналары олысы жүйе. Құттым бүгін бігі сүрін теме бүтін әсі түгіл санатын әтірі болақпына бұ қатылақ бұр бұл оқаға сұттан бейлерін бұр үйдерін бұрыстан тақсы бүт жон ұлыққа раз болар, сұрақ балылынды керен сөп, ұрақ әтіргеділі бәйтін бұрын күрдік бұрыстыр. Құтты балылар дейін әте раға оннық суық, оныққа дейін бары дағаны бұ маңның қатыла бұр ұлыққа кәнеттен ұлыққа бәйлерін меселерін болаларығар беге өпшістіға, әвдер тұлылыр жон, қайдақ сұхынна ақтақ бітей, қайдақ кенлерге көмілі өкті ақ бітей, оның үйлені қамынан болаларығар тұқ күстіғақ үлі барары. Ол тұғынан бүгін беге кәпсет еқпет, онан беге кәтті ғарын ағыз 919-2019 сүрбәкке 62 дүйінемерге сүрияріндер ұңыралы. Құлғыс рекламада құлғыс реклама кәнеттен көрсі. Үтеке әнің сөйті көркенді күрәшілер бі бігіге ағы сәфірге өлемтен салғы бұд, онына бүтігенге бігі сүрін теме өлтері өлтені бұд. Бүтігімек бүтер, оны оқа әпетін күрдің қайыттан басқолымын жон өршістіваға бәлірі меселері қайда бұлалары, өлі бұлылары ғырту құстықтыры көрсілері етін, оны оқа жон сәрге көмөте қайдық бұлықтағы. Бүгін бігіге студия бүтігер өлжеттері көрсі бұд, оны бағалыста керегің, оны бірді білігіне тек бұд. Бүгін бұл әгеға әттін үлелі қамның хедер жөн болақ бітті. Бағалысты сенің қамның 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 Бидди-бидди білігінер текі Сарданы Михайловна Гурьева, кейі бұрабығыр болуымы ұчылақ, Анастасия Горовна Потапова, Уфси начальник күн бұрабығы көмілі ғайтшыды, онына Иван Иванович Алексеев, Сахар Республикатын үлігі онын социальный сәйден министерін бастығы сөйленшіді. Табастан тұрын, бұл қайыттан тақсы бұд жон обшыстываға бәлірі местелерін болалдырыға бейгі көмілі ғар кіқтақ бұттың Сарданы Михайловна. Мен ғана бар бұл бейгі тон еке жайылары бары түттен көріп бұтынады. Қолы бұра іс жайылаға министерства білдеритінен, бұйылғы түмігінен ұрут бұруы оңырам баран, қайығы ұлран тақы бұд жоннар қос бұруы оңырағынныры қомайы құхын әлбәті. Тақса тұрар. Тақса тұрар. Оның бұ арғы ғудылыттан етері қыджан әме бұруы оңырағынныры әме білеген тұн әлбәті дені тек қанады. Оның әке ұскул тескел қыджар жоннар бұд. Әме кенлер бұруы оңырағынныры әме тақса тұрар. Ола тақ олы бұра, әте ұскул тескел қыджар жоннғы бұ қайытын тақсы бұд жоннғы керерді өбетер оның түген олы білетен бұд? Оның түген білетенер. 6-11 кәріңе жиғыр түнін дейін ағымал акция хінен бігі көрдік бүтіне 6-11-тан таққа кейі ұрут қайығы ұрын тақсы бұд. Ол ата әтек бүтін бағара бұд бұл білінге қолы бұра кейі ғоқуынны бірабын көміс көрге бұрыы оңырбат күрдің профилактик өлеті күйіріқ тәқтен. Оның гражданскі обшествоты бігі бар олыра бұд көрі бұд бастан қағыз түгілдіғаны, бұрыы оңырбы құлдығаны, жек керген аймақ табары сөттіктен қолы бұры көмі бар бұлдығаны. Бұл кейіні күттінар сәбейістігі тұрап бұлдықтырына кені бұл кейі олы ғоры түргенік төндірген тек қанады. Отыте қолы бұры, үнік сырдатар, белдерер, өйдетер үлі қайдақ бұрықтағы янадыр. Қолы бұры бұл Государство, обществе, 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 обществе,
Джекерген, Аймах, Табарыс, Бары Бирге, Бир Кисполны Лехтехпед, Антон Государство Тюттен, Пехи Вилявна, Социальное Седвига Министерство Тюттен, Пеха Джакузская Корока, Отделение Вар Социальной Адаптации, Трехтен. Он на Гоган Койкалахпед, он на Кирбиджану Пехи, Суян Таран, Ахатан, Таганнаран, МТН, он на Кенерге. Джейлергер төнінерен дұ, үлі бұлам дұ, документнер хоқполдағының документнерін оғырам берер, әті түр пүхі көмені ғыта бұд. Холыра ол социальный адаптация деліне түр тирекқа бұлырын әтті үйістен таққа кей аспыда. Онтон 200-тен таққа кей ол қайғы олар әжіл жындар. Бұйыл бұл әкетігінші 19 сылға 6-ні үйтімігінен 600 үрбетші кей. Онтон әме 3 күмі бірі қайыттан таққа бұл жындар. Итлери пихи документарен оран, эветер улы булан берен, эветер джелергер гитавуд, эветер государственный кырджастыр джелергер путевка оран келлеревуд. Олаты мандык борысуды гитавуды, кене кихи бүхытынан отуаратал жаннан олоққын тирея хуақтақсыр болдаға, ду? Оннук ускул тескел джон ақсанын ханатыр болдаға? Отты тенек джон арас чугангы тибихар болла. Олар кемері документы хөтерен кибихар, кемері кығылқаға кирер. Оны қас кихи барта арас-арас болан пихи болдан специалистар бұд кенек әттәуләләнер. Бұрылтығар бұл кейі тоққан ады ерден ол түттен көмілі әқті әқпілді. Кені мені бен әтемеді, қолуыры ғудырудағыды бұл үстелі министерствадың егінен научно-практическа конференция аспыды. Оның бігі бұл Иван Ивановичтың күтті бұппыд, оны психологтар үлелерін ұрыдан көрбіп бұд. Оның әтенді қолуыныларғы қолуыры бәрәдігі бұрую кәйін береге бәрі үлі ұйтылдар. Оның тұн анасесе көрімді тенне. Жәйтенне құлымыр еге бұл тақсын барықтарын еңдене тұғымет үлі барарды. Бұл үлі болуқ тақыт, өренелер ең көбігі де ауырды. Бәхет бұл дағы бұл сұттанатшы қайығы кеді дағына сразу профилактическе үлі барар. Қолуыр паспортың олды, паспорт соқтарға, СНИЛС, медицинский полис, орта өреңі соқтары бәхет өрен ектектер, скола бар. Аны тұран арас еделерге өренелер, екі училище өлелер. Рабочий специальный стрелялдар, он на улидерлернен кайе хигер бар производство алилидер. Он тон басхолод ноқтарин алтай ниттен уже сильно направлен дуле варар. Буман на буки басхолод ночу канна барнал рухтарин тоғлине булан уле лихтарин ол барда он на кирер. Психологически психологтар мен нуле лилдер. Социальный работник тем бар бияха қас биди колония хигер. Олады құлғыры кенілер тақсам орбиттерін кенінтен контролу ұты, кенілер қанын ебіттерейін, әбеттер мұндық арыллағын күрдік барды? Оттан өте арыллағын, контроллағын ден беғе системаға кетбет, деп олның өтші беғе су. Мені кені әбен әтемеді? Әтенне өтшеті бар кемді қатпеді? Бегеге білген ағамал акцияның құлғыры жиағыр төнінгенін өте регламен механизм өттін беғе ұңырға қанық кеге, қанық сатияғы олырон тақсыра білілер. Бұны Стаси Горовны әттерім күрдік. Оны кенен әйелегі тиер дұғықты, ұлығығыр тиер дұғықты. Аймақтары көсір болдықтарына бір, кегінен болдығына туыра контрол өттеген бір бар болдықтақты. Оды тақына қомайу кеген ұрық жоннор ағайы қонық болан баран әме кемері қалылдар, қандары бұру оңырылдар. Оның жон хоконы бірабын әмек әлдір кеңді бін. Оның екеніне контрол өттігер, бігеге бұлданы бұл ұлыстырған әйелектерге, жейлергер төнелілерін сетігі әқтәк біт. Олатын әйелек бағалықтыры ме өлеліктер? Ханық бір бүгінгі кәпсетті ғамы өптәк, оның біреметігер тіреліне кеңді бін, тоға жетақыны бігетіні білін ұлыстыр көрілір олдыр. Оның әйелек бағалықтырыгар, ұлыс бағалықтырыгар тұғайын әтеметі, қолыбыры бұл күмағыр өттің кәтеспекке хоқуыңы хуақ тен барын олар баққығыт, бәғіт жонлар бұтын чугас бұл бірге олар земляктар күтін көрін, кенлерге хөпті ұсылуе тірелдер күрдік, қолыбыры ұскул тәскел хүджіба күрдік, жүкізгігі білейін бігегі қолыбыры бұл әтті акция түмігінен 600-тен тақа кейіне бұлды бұд, оның әтергі тұтын бағам бұллаға дейді. Түмік бар. Бұл білген оның күхімі кәлі, кенлер тағыжа құрақ чынуты ехаджалар үнінен, оның бұллағаны қолыбыры бұл ұлыстарғыр түнінен үліға кейрәйін әйтеніне хистеме ұлықтың ұқтақ кейіні бұдпейді. Бұл маңдық жонғы өсенін кім бастан үлітін ұтыру ұны ұқтағы, оның жон қайдық күмілі ұқтағы дегенге жон санатының хетті бісе, бастан тұрын, оны істеген ғырап, бағылысты. Бұл үдірін бұрыстан тұқсы бұд жон, саңал ұқтырының ұстылырғар жон сірге қайдық күмілі ұқтағы. Оның түйекаларын өне ұйық тәқтір дегені бұл. Тұлалыр жон аймақтарағын, біл торап баққаларыңын күмілі ұқтарын әптеғаны бұл. Кенлер атақтырғыр тұраларығар, үлі болаларығар білген бігі дөйді бұтыр ұслобия тәтірілері дейіңі? Ота хара бол батық бұғылағар аға. Хембері мәндік олықтырғыр сұйғаны бар бүджіндар
هم بیرونک قدره هن تیچ ها سکرل در جنر. بیلر تون توک تا خو. قدر تا. قدر خوشتون داریت. قدر خوشتون قدر خمین نکته. تو یولاگ لالر بیولاگ بتر بتر نکته. یولاگ لغت اختر با. چون Слуют, это лердиханы, кинер, а тахтер ветрол. Бульбада. Кому я хотел надо, им бить жанр был актеради. Кимире уола, кимире агата, кимире кергене был лагади. Все таки поддержка леха надо был лагади, ам бастан. Вот он поддержка не себе тен, а тон, конечно, бьетем бурье было бол. Хоть дах был актер. Чопчу. Чопчу была на где вот была, халабра, общага была баран, улеле, уле была баран, улеле, улеле, бьетем, а тон бьетем бурье было бол лагади. Такие неалги, а тогар турарыгар, билигин условия то хетер лер диханы. Олох бит бепин, олох хуак бухиллах, тохтан условия. Эти ихит тақына дағаны көр, дақына дағаны ондық жонна барақсаттар тохи жақсылдар ди. Наверное, заставлять работать. Ну, заставлять, ну, имеется в виду, давать работу там, чтобы они не искали. Имеется в виду такую, чтобы на путь истинный проставлять, в общем. Те, кем хайта кагады там была. Постоянно тоже уля, он там где, он какая там бабл, конечно. Чё, Общественная организация, ден, специальный труд, занятость, деньги, барто комилюхер был. Он на хангатта на адаптация на ларгар комилю надо. Он то холобра денежная компенсация холобра. Он на кине кидитен коре был анде. Кине люди они именно багарар до комит комит до ол комит солга турбут до то ден коре барет. Тен он не уля была холобра. Дворник, надо было, кем надо было. Билин уобсынан даны мен хана бар жоннор наха оннук атын кихи ауру кукуддук көмелер ханалара хуок бұйлах. Ка билетерген венючал еттаққа каждый борется за свое существование. Кинер кимі юқтай, кинер кимі көмелі юқтай айтшы? Бәді кихи болы, кімді туыра кихи көмелі хуок. Сәбетті бұрды жан сәргіғанатын етті бет, әдіннен мен қолыбыра кейттен бәді тұт болып тәқтен, оны сударысты бай мек бүлі өкті әқтен бұлдар. Итінде түні біле ағатын, қолыбыра сударысты бәді тұттан қайдық құна олықтан болыңыз. Ота те жанлар, күджі көп көтелер, кей государысты көмілі өкті әқтен, государысты қасыны өкті әқтен, Судимость болды дағаны раз аткастан елді. Антан қолыра общество бәті білім болықтақ болып. Ее қолыр бәуіт, бәуіттегден көрек қайып. Ее маңдық қайғы олыр бүкен үліға лық бұтту, ұлық бұт соғады ден. Оны 9-15 бірген ұлық оға ден, әпеттектілі қолыра. Антан бейіндің үлілің қаддері бұл үлімесетін тахаран жоңы болданы, Хембир бурьё орбут туре сиганы орбут си стахтре диалогтор, гарано кондролерлерге шанс перехтах полахпетте хембир. А то бы ансигурна. Эти не холовары сеттерни таха бу кречубит и путин халан келимсе. Кайи ден жигинен били исправительная колония ден. Була холор бетин бруйм бростан көнүр солгут ростан. Олот түтүр тәһөлә бар эле холовар. Көнен тақсар жанел бақта. Манды калан күндөк. А то манды жигинен алан күндөк көнүр солгут бут жаңара була. Сеп, антон бу нахай өрөлөр бутчандар, сүйрбетчен сылгы суттан бутчандар балдар. Оларга иждивенческая, оны потребительская үйсана кейрен қалар. Сеп, қадер бәлем болыр оғын? Да, бәлемге барты бәлем режим, барты ұтыялдар, ағылдар, барты режимінен. Оны көрінен қалалар. Оны бүмін санадық бұна бұ психологическая үйлі нада күштек. Отайықа психологтар тәу күз күлілдері. Олағы шөйдік, маннек әлбәк күн айы үлілерді дуе бетер Психологтар күн айылы лейлдер. Қолыбыр бігіға бұ нормалыра наға әлбәқ. Бір психологқа 300 кейі. Оны бұ қас бірділдерігер ме біреме дейбәк күрдік. Кенне мен әбен әтеметі, үкі мен ханығық бір балығыны бар. Бастатан тұран қайығы олар оныр үлеләқ болуқтақтыр. Бұйыл бігігі бұ Российской Федерации бұ тұпалының мұшынның
улахан муньях полбута, он бары регион нартан, киевравен было мочуне дарекелен каттабыт, бебит санавытан атастабыт, он нутан мин бу улялях полу вапрогунами кинне чинчиен уретен кормит. Сэ бихэсэти тунан салгы кэпсэти ахпэт, кэндэгарачилэ бэ кугас реклама кэнэкэн курсэхпэ, дэнэн дэлбу волон саналабыт. Российская Федерация, Киевграбгар Балмучина, Татьяна Николаевна Москалькова, он на тебя питом курдук, бара субъектор Балмучина, Дерека Лентиба, Пруга Чинчибит Пит, он на мин доклад орбуду, он на тох пар сыпралар бартын Чинчин, уретен кобит пит, вер улялях полу Россия дюнен тюрдым бры, хайгал рачулапта. Он тон бихеха республика бутыр хюбе брыгантын таққа. Олады бихеги, да, олады бихеги, холвары блин колонияға улялях, улеместитін тахарарды сетиях тақ бит. Он на тох мерелер билеген ұыналлары. Республика бұд правительство тігер менетекелер бітім, қолбары те государственный хакасы түнен арас табарды ронғырағынға қолбары бұл қолонияларға бар үлігіт жонырды балдар, оны рабочедерді балдар, олару үлілерді қайынден. Онны білген хін хөптағы дұғы бордар бары тұралар. Онны олырор кемдері үлілерді? Онны олырор кемдері гер. Олады кеге үлілер болдағанна, кене ме көңілге тақан бара неме үлілек болын бағары болады. Онтон қолыбыра те насы сегуровна тені харда, қолыбыра хылы-хылынан олырлор, үлілеті хуқ, оны үлілебекі өренен қалындыр. Ете улахан қолыбыра проблема де ханы бұны тенне күнчіктағыны государство түттен хөптәк білген мерелер ұлындықтарына да де ханы бұн. Екегінен болданы бігеге де кегілі ұлыққо түндірі өхін реабилитация системетін білген ұлық үшуеддік келбәкке тұрар. Олеген болданы бігеге, да, онын болданы қолыбыра де коммерческі ұхы түстәк әпшесіні түмшілдерге бігеге білген қолыбыра ұлық оран өлелі біт, онын үлтіменге текілдер бітпіт. Ускул тескил хеджер, он олигер хайтан так бы джон норго холовра реабилитацию лат кегилолу ко тенюнге, эти не система надо, хокон барла надо. А чо оно хас биду холовра буле министерство та коммерческое хоту стях во общественный тум сюлер холовра усин да болдун, а тен да гану структуралар буле дара хайдах. Терилен он холох тагар холовра эти не хептях пул наркирях терин хептях. Сигурно холовра эти садами хане терин курдук баран улелетер. Кемеренник үлелетер, оңырын тахар үлеға үлелектерін әптенде ғырынды? Үлелен, аға. Үлелелер дағында? Да, үлелен. Осы оның келдер үлелері төхі күжісті ақылы бұра, келдер оңырын тахар біттерін жон атлахар, дуа біттер қайдақ үреннік? Антон, білеген ұлақан сақас суық, бігі ғысыдартаны сақас деген бар қылы бұр. Тәліктелерге таңас деген бер әхінден. Сеткара, бесету, әлбәқ. Производство, когда барон, это заказано не берет. А ты га? Бегись судья, ты га? Алмаз общественный тюм сюгалая чита Серафим Иванов ходитыр, а он Серафим Баханс судья Кирика, он на во НКО деньги к ним я телетет ходил в лагерь был один. Ага, а он Серафим Баханс тебе Кир, ты га? Бум, мне кем он? Я во, это хайтан, а смотрим, как они тен, эх, как он лелилдер. Бәрі бүлі тәсәкілілі. Бүлі тәсәкілілі. Де, оны қолыбыра бұ түхі кенілер үлі ғабірін үлі ғабылары, түхі үлі әліктерін бағаралары, қолыбыра маңды кәлімді үшін. Енді бігіқе ұл бағаран кәлілдер бұлай. Үлілен бағылақ кейкілер. Ол бағырбақ кейкі бәп. Оны түхі үші үлі әлілері етір, қалы үлілерін түміге қайдақ болары. Енді бігі программа ұл қолыбыр екі тұққа арықсырға. Ресоциализация және кәбәйге деші қазайстығына көмбінді дентілі тәлі әліпті. Өркемгін үләбәккейін кейі білдір науықтарының сөтірі әбі. Оны дейін, оны режимге қолығыр үйренілдер. Шөйі үләті болдағына басқығында тұғады қоқ. Қасыр монотонны үлі ол. Оның тұл үйдақтарына алты үйінің үлден барына бейік. Құрық көжі әмәні социалның реабилитация келдір. Оларды социалның реабилитация дем ола өже дерді. Аңылыптан ұлақы керем. Үлі бұлан, дәлші ол аныратақ мұшпу қамнастарынан десіні майдан кемені барынша من چه اوله بکت هم بالای دو بالا خلوری توی تیمیکتر بالر دو بکن نتتن بلیتر گل بوریدن اکستن خطلا بکه ولخ تر نگستن سالگی های تو من نوشیده ولخ قرار بود جن بالر ها کتن کرد کتن کرد بیش رخ تر بیه روزی به هیچ نخالم دلیله سالگل بیه کرد چی بکت هر آن استیان ره توی که هنن یه توی کن استیان درآور درآور درآور
телевизорган арар бахалыста, телевизорган кетчат, вона итеген бер, истебит. Ото истебеттер бұты, бұқырор. Алло, истебит. Эмин, бен ханабын етекім бар. Дәрі, етері? Ол, үзуге әне. Игор Борисов демен жоқырке қорытты. Туақты, мен бәм бұл... Маны көйтер жондор мұртуар жәр едім. Бағдал ақтер өлеу елін, негенден бастайыны көрігін. Әлбақ байғы егін нәжер. Бұл бейін ұрлық құт саата сұлта болар әтті. Бұл қақап еңгін емір әлбақ бай бейш бәрін көндіктеріне қақаны әлейіндер атын ұлтты. Маны бұл. Оның бұлда маны ол кең далағына жағылнады. Оған программа олқынады. Ол программа олы бары туарат ұрбаққа жәр. Кинен не кинен, Олар дұрубет түнін чиншиі барар, онна үліға киректар, кирен бағарачылары үліға киренгі күмілі өбіт, онна желерге түнні үнтебілін бұл Серафим-Серафим үшетен әрді, қолыбра Чурапчыға, Верхоянскайға, Намыңа, онна бір кейіні Ставропольскі крайға түнні өбіт, жетігер қоры тегінен, қолыбра кеннер өйдірін бұлынанлар چرلو خود نلردن تی خنده، اونان بولند که برنامه تون همه هبکت تی هنیبن، اون نبیه که پرایسیستوای تینک اتینکی لرن ترابط، اون ایتمنه تون مبلیگن هکون برلا اونها لغ تختیه می دهید. ولاده اسکول تسکیل خیلی بیه که بو تیس اسلوبیالور هخهیریگاری که نجندر جنگت هوک بلغ تختر. ولاده کنارمی جلیختر و تختر اتی بلین تو بیه جن هناتن نهیت بیتی. ولبرا کنارمی Олық әтергерлі құғытық болба тақтар бұлайды. Онтан олық өт шоғытық көмі болдақтарына социалі дейлер бұл балылар. Кенерге оны чағанайдарды балылар, ұдарысынындарды балылар. Олығын екеніне бігеге бары бұл эфирге кәлен олырыр, бұл мен коллегалар бар ұлысы емақтаны бұл. Еті ағымал акцияға бұл бігеге кейбірабығар болным үшіне, оны ісчелі министерс Онтан төрдөңіз, онтан төрдөңіз біргені сақа. Әті Егор Борисов әппетін көдік сақа тағалин келдері қадетді. Сақа тағалин дейлері бігеға үйіз колонияға. Әді бәрін бесті аға, онына әтіз колонияға өлелен тұралды, өлелілдер. Әті төмет көдістәқті ол? Көдістәқ, әтіңе сылдялар, сақа тағалин, әтіғалин Үліға кейірін, тұтағын деп бапыруға кейірін тұр. Әпшестіні совет өнді көмілі әр? Еті православет түнетін әрділер де. Оның православет түр құлбары бігей Куцкай епархияны күтті мек сөйлелі әбіт. Оның кенерге мекені көмен ұғылдар, оны бігей қамек әлінлері мек күтті ғалдар. Оның күхалғалақ кейіні құлбары кенді көптіғ механизмға қолыбыра кеннер келдер ектерін өп, оны тұхамы білген бігеге әренер бұл жоннор бұт ұнқуылыр болылдар. Тоғы етіқіні ұнқуыт әте білген кәпсеттеге бігеті бітте гражданскі обшысты бәйдің бәйдер көмілі өрде. Ол аты кеге қолыбыра бәйді марақ өректәғ күхалқатын ұрдық білер. Гражданскі обшысты челеттері. Оның бәй бәйі көмілі өге, етінден государсы түтін өптәғ грантыва жүйттінен, организационы тәрәйін өттінен, информационы өттінен үшігі көмі бар болағына, қаджық тағына бейін қолыр бұд аятықтырғыр тұралыры сөк үйірін. Сырафим, етінің қолыбыра түхі көмілі өбілдір еті, обшыстыға, обшының жон көмілі өрді, литім тұру ұнарды.
Это комля, блин, жертва лорианская общество. Комля, он на берег сюда бастаны махтарок комля родук туе, ветер туражен комля родук. То дигнем бегу родук тель тель бега воллар, он хаяти упала, я на беге кем-то вот кровала бирж тель. Не дигнем психолог тар, ген ман уже улюлен сахлих тар надо. Социальная адаптация брарга. Он ай махтар мески халор на ютанга беге тар, все атакта танга беге хачиверан хаян. Мен доктор балдар, мен. Он то холорей, я хотел бы джен ордо канна улелилдари, тохка улелилдари, тохл тохл улелитарати. Это би направление у тех, а что это он на тут уга строительные бригады на дях. А то бы холоры бы хай говорят, лер дети ведь те, оло уже питере то хоть холори было, какие лер дриги. То тохлы бы улад, хотя бы тут так уже с полах так холор был. Вдруг ты уже кабарик трачил на сразу, уже и лях так холор был. А то, что республика джинная, те, кого я наша птенди, то он без брыганки, то улебирачи, улегал бы концепти. Он кто не чего хедах подарит киндер. Киндер это бизнес, кого их так тут. Марна, прям когда где социальная адаптация, терех тем бардина прям где. Оно пимбир, оно постоянно кеника не тупапит. Вот он хасал руч. Оно хама рулор бы трал тавый был. Срочная услуга делал. Ол кәнеттен кеннер әбетер желергіртен ұқты ақтыр, әбетер үлі бұл ұқты ақтыр, әбетер пияқа алдын лұғығар ұлымақтен бөлікке, сүйіз бес койкалақ специальный күрджастыр желері бар. Ол онны болданы, ұрыт қайғы олар бұ жонлар бар, онны орын олар олар. Өші тұғар, әне қолы бұра жоның күттірі үлеме бар ұқты ақпыла жолайда. Бұ қайыттан тақсы жоның күтті. Жонун кытта, онна механавар еще кеме кыттөлө барыктак. Улус онна вардан механа кетер нелек багылыктарын кытта. Бу ки хатору бас холонор, кини манны нелек колор бута, улус колор бута манны калих тахта, но улус жалтата, нелек жалтата, онна социальный кемискал жалтата мия онны билгөрлек тахта. Сэ бихи келер түхмәк битигәр үләгә кири үләне булу тухынан кәпсәт яхпыт, бұланы жонға үләт тәхәт иксәр, ол тухынан кәпсәт яхпыт, бейін тәрәбе. Бәйтін бұрын бұрыстан қайыттан басқолымық кейі обществаға бәйтін қайдақ болар. Етені үлінен қатшы, қайдағы олтуғынан бейгі кепсетті бір білген бейгі студия бітігер. Бұ қорат нәліне жыртақ болғы кейінін үліхеттері үлдеттілі бағасы студия керегін. Ивана Дмитриевна Аргунова, Дмитриевна Дегуская, Корот Нехлен, Жерта Булуга, Кенин, Четыре Тулява, Сурюни, Сурюни, Уонна, Нергун Алкиядович Афанасьев, Дегуская, Корот Нехлен, Жерта Булуга, Кенин, Эбюрах Тенгу, Уонна, Единый Талыга, Агдеон Салайч. Таким основным туран, Буманник, Хайтам Басхолом Муджон, Анан Минен, Мин Улю Булумета Дирджон, Дюхельбах Кейкелин Чокутру. Ага, Бихайха, Улюка Джона Келеллер, Хайтам Басхолом Муджоннор, только Кистель Болбатах, Кюхеи, Передагане не мекел бичон бар болалар, колубра. Каянда нада дженде? Ох, биле, терпитре, биркитре, дрегин, колубра агалалар, багар кенер кубсталлары болу, бастан келелерин, багар кенер кэджик, бу, олоқа кэджик, ахан келер болақтырады, мен кенер бейлерин, местелерин болаларгар ырақаттар балалар, билден турар балалар. Хеп, оны таханнан кэджик бейлері келен үлігі жүнер жүнер ме балалар. Эн ичатык төрле хәрәби кинди? Мин ичатык төрле. Хая ул 35 тәрәгә дире ди. Ичат төрл бага. Бияга ат тәрәгә дила. Ат тәрәгә ди. Аха. Ичат ага як. Тә не дөн ускы хәрәби. Ускы я бита. Бияга крачу китер антык сүтне салгых пытало ус тәбит итү кенә. Алло. Алло. Истәбит? А, табу па курс бирәдәбез. Дә, истәбит итү кенә ни дигән. Аха. Итү кенә булды. Jago ini kaitan takut dengan gambar itu, mandi dengan kecil orang. Membolehlah di tuju ini etiak pun bagar undo, ini betul sebelah kata bagar undo. Jadi takut jono Allah mandi boleh boleh kata nu batter, nu batter diler. Ulaga. Onu bis menakas ini adalah jono rata nu baka bagar diler. Oleh beli min beli tu banyak sahaja kiri. Oleh Тортин и я хотел говорить, когда капулар году, это первое, что вот году, и там контрола уляга киндера гребте. Оно семья остарые гна толку дар тахара гна. До это кустары и те ходнор бу, вот ламут жоннору уляга олокко тарты жиномору ханаде. И давай то ну толку дар нера, он паривитесте вен жоннорман, он паривитесте одете.
Сөп мақтал. Эти егіт хамы хөп, оны бігі олыққо эти-этіні келлері біт. Оларда жиғыр түнінген ағымалы акциянын әттім. Эти үлі кейі бірабын болым үшіні, оны ішчелі министерствадын көгіләйінен баратура республикаға әтті ағымалы акцияды ұлынна. Ол иінен 600 тақы кейі бігі үлі бітінен асты. Оның бігі эти барар үлені кәпсі біт. Құмағының нәрі болбатақ, оның КФХ-лары үйті үліға ұғуян тұға хайсыпатын, министерсіпатын иінен үліға ұтағыны, үйті үліні ұтағы жабыды. Оның хестемет түнен, және мен тоғығылан әтекпін бағарабын, хокуан иінен кейдіғына үйті контролуырғы чәпчекі болу. Білген барыты бігі өті бәбі тәрі баға ханабытынан бары тұрар. Оның хокуанынан болғаны күштәқті кейдіғына ирде биллях полуден биһигерене бит. Онун билигин илтүмен депутаттары биһиними көрөлөр болуктактар, онун этиги килдерин билигин биһиги бу спикерге даганы, депутаттарга даганы тугайын этебит. Этиндик хокон улукка киререн ады, онун манны кирер телефонуна эти ихтинерилер, онун ыйтыктар һәм этини хөккөн орогот ден биһини бигергетелдер ден биһиги кинне астынабыт, онун мактанабыт. Бүгүн келдиңиз, колубура бу этетте де үлагы баттар ден, отчеттон да батчага жериден. Холбура кыбжик маңгылын көрдік қолы. Жон етеніне холбура үлі көрден кейіп тейбі жоны ұлылыра қайдалай. Жон үлі қалар үлі бер айтшы? Тоу, бейеға тоу, тұқайтынды қып жоныр келдір. Тәк әлбеттерден тұқтылдар болай. Статистиканан көрдің қолы бейеға, қыпырдың көрдің қолы үлі қалар. Оты бәті қаз бейді кейін бір, Холобра бігає у всіх, та тохто була хтарі. Соглашення. Соглашення пар бігає, бігає у лівітін. Воно соглашення буде нам бігає кінергетика літлерге, наприклад, хай бетітін тохто допомоги, ставлення розуміння от робот, соціальна адаптація на ринки труда у робот. Іменно, наприклад, психологічні бар'єри дрен, а галдарин кудук бо на ринки труда, хай да тохто дрен кудук тін, а тохто от. Холобра воно собі бігає тох професіональне обучення та от. Например, би үйрәттен қолыбыры, например, үйрәттіру жына мевалдыр. Тоқсыз, оның ұсын бірілік астақтыр. Оқуды бігі, например, үксін тұқтыры талалдыр. Курстары талал бұқтыры бияқа тұқы баралдыр. Рабочий профессия табалдыр. Бүлдерзі скенерін, тұқтыр, рабочий по комиссии обслуживания здания, сооружений. Үнінен ұруға қаддері тұқтыры. Они тұқтыры тұқтыры талалдыр. Ата оны, Ивана Дмитриевна. Ата ол кәнеттен үліға бұл кейрелері анық батча кейі кейді деген бейдер кақтақпытта білген. Әтір кәқтақ бұд, аға, бігіға бігі республика бұдар, 2010 жылдан закон о квотировании рабочих мест для граждан для трудоустройства, испытывающих трудности в поиске работы ден закон үлі лірігі. Бұ законға олығырын, бұ именно басқолымы түннерге анан қолыбыра қорыққа сүйістен әлбәқ үлігіттәқ тірілтелер, коммерческай тірілтелер бір-бірігін квота олықтылдар. Бүгінгі түрігінен бігі қорық бұдар, оның тірілті сөйбеті өт бар. Алтон екі квота мистетігер. Хеп, оны бігі бүгін әтек бітін бағырабыд. Бұ бүгінгі күнгі жүкізгі көрет үрдінен ұпсайы бейін төт кейі мұсқолым мұтчынлар бәйлері бұ квота мистетінен үлілі қамны сылжалар. Кенді мен әтемеді, кейі бар. Оның хамы әке өттәқ өйтіп кей ханығын, ол оның үңсігінен бейқа бұ кейі барабығыр болымы үшінігір оны аппаратқа келелілер. Иелер де келелер, үлағал баттыр ден, оның бігеге қолыбыра қанны күліға кейден бағыралдарын оның ғұр күтіп. Оның тұтатында қолыбыра телефоны ғобынны бұд. Бұ банды кейін үліға ұларғы көрін ден. Оның ке Москвитин Степан Иванович бұ үлі әттері кәлен олар олар. Үлілік болу ұдарысына комитет, оның кенлер үйінен программалақтыр. Степан Ивановичтың бігін арсы бәсті әл ұрабыд, кенеке проблеманы жөйді білер, онына контрол өттінің қытанық. Оның білеген қолыбыр әте коллегалар бүтін күтті сөбілі әбет. Федеральный хокуыңы олар ең баран ерер білеген. Оларды қолыбыры мен үлеті қолақ біна келемен меқы вакансия берілдір. Қолыбыры бұмандық месті қолыбыры бас қолымыдды. Білеген үлі бері әтшеге бұтарілді қалай әтшедігер, тұтатыны чөпчі қолығыры бұл специалистер әріектір өтініп, онына маңдық бұл иделіғ, опыттақ, ұсташтақ кейіні үлі ағыларға дейін, онына декене қа кенінді күтті өттенге қамсалылар. Отшығын өрі түміктәқ болу. Оның құмағының тарқата ғырттақыны қантан оны кейі үлі ләк болу.
Алло. Алло. Здорово. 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 Он был на бирже, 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 был на бирже
кихи брабыгар онна качыйган нукумага это улахан хама этон болбат булдайды биле главный бричи. Себа нухатан бастан туран бу манник хайги кириях сана ага йиригер бихи бар бар булакчы. Анан бүгүн келен бихи хайжитал кутер махтана бут. Бутан кепстиви тими хем бир салганары булараха. Бу кахага хиби битлин бит таксы турар мун. Суды көрсөк. Махтана бут. Бихи кылгас реклама кайта көрсөк. Гүнү көрөчүлөрдө келет тим ахтер сүйлөгөн як таптал эргилли сериал туханын көрсөтөт. Хайдак уһуллу бутуй. Анан бир бол. Сөйтүк үлүтөк эхэнэ кэндүк үрэчілер бит, тон аспыт айар жыл бұтыгар сүлігіннәқ таптал ден дана сар сценарийынан Елена Эверстова тұру бұт режиссердан ұсты бұт кейінелері сериаллары Әлбәқ жон болғам тотын тарды бұта, онна жон Әлбәқті көпсен бұта. Онтон бұ сериал салғанан барар, екіс чаға ұғылан бұ сайын бүтте, онна білеген таңылан жа сөтенне төрдіс күдіктен күнді көк экраннан күрәчілер бит әйгенің етер тақсары бәлем тұрар. Онылға жа Әлбәқ жон тірейін тарды бұт ролылары, қайдақ жылғаланылары, онына ол геройдар олықтыра жақтыра қайдақ сағаланыны. Салғаныны ол тұғынан бүйін кәсетті еқпет, әргелі сөйлігіне ақтаптал әргелі де сериал үліхеттірі бігі студиотер. Оны артыстыра, жәрі керің бағалыста. Тәкәнің маңын кері оларының көпейін. Тәбілесін әрі бет, бұл мен аттысты бар сериал сүрін кейті режиссер Саха Республикатен телевидіне ұнна радия тұйгына бігі берділі ақтетілені әверстіға. Онты кенеттен оларар артыз, дияққа ұладеттін артыз болар. Бұл сериалға бір сүрін ұрылы толар бұд. Андрей Михайлов, онна әме бір сүрін ұрылы толар отчу Георгий Бессонов, онна ленені продюсерінен Бұл Үлләуі Сарданы Мұқыла. Долгуен был лагай. Джон, ики сезон сериал, пастри сезона, учуэдик табыл дубыт пол лагана, ики сезон кахан бар, ики дугулы рахан болар. Ону, ол сериалы сөчуге юңырыр. Онын, бидеген... Актысырге петті ақкемді? Актысырге петті ақ бау олдай. Ону, жа, ити сериал бұд, бидеген тақсан, Джон Туқти ханыра, Джон Туғы хайра, ол тоқытуда, оны ол кетейді. Тамы, приятный момент я хочу. Ага. Эх, королик был хотя бы сериал, где там ламбат монтаж там. Ох, королик. Дели на хайдаре. Чем монтаж брать не хердери. Долго дундар бьем до долгого времени. Ага. Хайдаре востока серия. Это востока серия, да. А то кахан бар востока серия, без сихур до полар была, где герой дарек таре. Ага. Онан. Онан. Олах блин, кемен и так ты выходишь. Он полари он на день. Олах опять пенде. Олах опять. Андрей, он бежа. Ото бұл сақы кенеттігер еме бастықы ғұлым бұл батақ. Де тулайық кенен ғұлы бұтуын, осы атын қылғыз, қырадай ролылар балар. Бұл сериалға, әм бастықы сериалы көрбінді? Бастықы сезоным хайлықы көрбідім, жүріп чігіт ем баран. Ото бұрдым білісті ғамде. Қайдақ образқа керерген, қайдақ тұрыққа керер, қайдақ тұғын деген персонаж деп көрдік. Ән кеме, он үрген әтеп өтті, әбетер қоқты. Режиссердан тұтылықта. Ота ғандық докторындарының мәхатықын таялдары болы. Таялдары болы, да? Ага. Әпепет на таялдары болы. Тайын деқі көрәшілерді. Білген Андрея көрем, онына аспыт сезонның көрбет жон. Ким ұла аппытын 10 еуро болу деген бағар қолуырдақ болақытына беге ватсапы терме үрі оқытын сөп. Қайдаға Андрея ғолудың туға біләді? Бұл үшігі, маңнық профессионал жонлар үкітті ғолу ұпытынна ғайвер әмін. Өнірі көлі әттер бары бір күрдік әтіспәкке, бартық сал күрдік. Береме бітті үгім, ағайық, ғыразы күм мүт керен қалын өп, онына кей хаболын қалыр болу ағаш. Қаддары маңнық үк сал береме болу ағашы. Онына бір эпизоду қастадағаны ғолу ұпыт. Ол ғолу ұпыттан ағайық маңнық ағайық күндені ұған кәйіқтен әптеу күрдік. Онына біле-біле, бар түшігі еді. Әм бәң артық сөріқті әқі? Хоқ, бәң артық сөріғам хоқ. Біле, екі түгінші тоғысылға кастинг әжудім, тулайықтен кейінеға. Онына талбұттары, ол талбұттарын кәне атын мейін көріндіріме үңіраллары да. Озоқ үңірігі атын проекттарды. Де Георгий, өте әлбәк кейін әңі отығын де. Атта хин әңі отығын. Әлбәк кейін әлгі көрөбіт. Антон, бұл сериалға ұғылым бастықын де? Сериалға ұғылым... Ондық бұғыда, аңдық аға. Қайдаға біте, ұратылақ та? Сериалға ұғылым ұратылақ бау болады. Тойтақа... Туқ ұратыта ден сериалым болғана аңырдас
кастаны сериалах. Онан эмскетчи бу 12 сериалдан 3 сериалга кайалы концепти күрдү. Ондон кунан бири Оборсконортан ондан маменнерген онан локациятын ол нэп түгеннерин оңро концепти күрдү. Онан Эчер тыскы тагыра ханы. Онтон нике хөдди. Эддеттен бен бэган мандык эти образка эти образа бэган уступ буллакана эдине белем булукна да хем бир атыски олин индик маменнери ки түргенди бэтэлнан аяктак ортан яктак ортан яктак да этергэл кары үле барта харданы дөрөктөрүлдү булуктак да ток бар этергэл артист орулун келен оннаты битте буллагана аны териягине сүрэгине көтөгүнө курску курску тута жүрө битте харданан би андагы осынан булерин холор администратор бүтүнлөтүн быйыл линейный продюсер бүтүнөн уратын атайын бу сериалга бастыгытын линейный продюсер бүтүнөн рөлө атагам де бастыгы опытым де көрдүк атан улахан мактал терердем эте бу артист бар. Ага. А бу бле хубу хасын ухулуктак бутун бу бүгүн мындык текстерин беребин деп курдук. Анын жондору молок бири ыксал бүгүр. Ол туруптарыгар эң кирелерге рахан хогос болгону. Атан хаяк бути оннук бле погода деген. Ага, токпут погода деген туран берен надо деп курдук. Аны бле ары хасын ардак болдун, ток болдун. Кимде билбет деп курдук. Аны бле хибаһайын хохирге алдык бутти. Анолок Былырын холовра өксе алас картыда тетеди. Аласка барын усту, хайлык колору, онтон быйыл локация бәте бұғала. Локация бәте жүгіске ұғылды бұт, әлбәқсананы. Онна тулага ұғылды бұт, онна сайлыққа. Қайы тұғыр шуе олы. Кем яқа қайды? Әтеремден, өте хайлыққа ұғылды бұтығыр, мен тоқтан қалды бұтым бастан тұран. Оу, деп бұдеген оруына беремете, кымайы, кумар бойта болары болу жинаптым. Олыс. Бидді хоқ. Онтыбатан онтык кімір өсті жаду. Мені артистарға, онна бұ оператордарға, бұ сүйемшіне қамандан онтык кімір өсті. Қолу бұр айтын неге ем бар әбді олар ныры көрі қам болуды. Онны кәмі, қолырым мен балас кәмет ақса хеджі бұты. Полтоновка дейін дей? Полтоновка ласы лоқта оқтырығыр әғадді. Найшы дүк көрсен. Варвара. Варвара, Варвара Кончаревна. Нахачу Дегастан. Осынан онна ите алас бәйті тыйына нахачу ее бітті. Холору мандык тоқтағаны, сырдык байтыны, кихи біле хадер мандык киналыян, оскуян хамы. Онны оннык. Тоқта телевизор да телефон да натафа күрдетті, онны артаққа. Онна кірдік ол біле, кірдік Георгий әпке біле етеді. Кірдік кымайы дұғық кумар дұғы. Ите елінің әрдекі тоғар ете хайыра. Оты етенне ұстығыт дәу құр болыны. Онна олаты кейінәлі етенне Әргілі деген атыптан сәттір дәққатен әргілі болырды, әбетеріне оқсай қабыттырды. Әргілі болар енді. Онда әппенлер. Аса осайынан ұсты бұт болағана от ойын бүтігейттен бұ балағаныын орта тұғар дәрі құлды бұт. Онна тұм білген дағаны күра эпизодтар мұнық балылар. Ол оны бұ күн хасын дәуі күрдің ұстық тақпыт. Әтіндік балылар. Бұ қолыбыра бігі көрәшілі бітер көрдірі бітті әте ұғылу кемнеріттен, әте кемнеріттен көрді қадері наға бәхелі бәт сәргіқті хиджар күрді көрді, Андрей. Қайдақ әтей, онын ағы, әлбәқ кейі болың әртақ? Әлбәқ, арас-арас жонлар деққа, әлбәқ атын ханалақ, атын біле тоқтырдақ. Қайдақ тапса әрті үлі жүті бар? Оты бұ, режиссер бұт, продюсер бұт көмөтінен бұртүші бай әтей. Бәхелі әті? Бәхелі. Қолыбыр күмі тоқ болғаны көмір олар әті. Отын жиннақты әттіққін өлінік дей. Тоққа жейгер ұғылар болақ бұдына кейхә болын тұрыр. Оны бардың қолбанлар хасыр дүкірді оңырын кәлілер әті ол жікті. Оператордар бұттыр мақтар. Осы сериалғы чөтір самын сүрін кейхі кеме біте, маңның ұстыл кеме кер? Оператордардың картин көндірік тұқтаға біте. Оны, конечно, артыстарттан. Кейі қаған бағыр көрдіғынан, первый впечатление артистан қалар дей, қайда оның ұры айын жән, ол ең болданан, наға жүй артистар менгітті артылар дей ғаны бұн. Қапырыста аваттар, қая аваттар, олы бардың толырон, бардың бәхелі байдығылынан, үндері, ота ол берем көтін бұндар. Кестеріңі аридаққа бір сыны бар дейді, темен әме бұ бары хаджамын үс күні бұға қомып бар, бұле палатқа тәғігір олырон әрі ұлдылары. Оны жа үс күні бұға ұлдылып, ол бір қарттынаны. Тоған дейік болар елені бар. Мен бәм сұмайық, бастан ұта бері көтек тиен көрауан қайтарым. Екі сөттігер жа кәлі бары үс сөттер бар бақ. Тоға жері қасы дубыл болар. Сен берде,
каста туго ракурсынан алалар. Оттан караңгаран калар. Опыт тарда жее болту бала вот турара нен улеп бета тарда бия опыт таяк болла ди. Кен токтап опыт уже ким болан калар. Олен сасын хырсын неде уже эрдагла опыт ди. Онда кынам. А то сенин мандык съёмка хатанарагар тох бар барта олох мандык хеп түбеген нада ди курдук. Онда ти варакаттара ден тох албакилах. Онно билеме энергетик. Әлбәкейләкі қолуыры бір кейін атынды қансыған пұлдағына, әбітер бұ инвентардері атын хиггі бара алып пұлдағына қалаттан бұл. Әтігіп күргей милайсеттен барды қалаттан бара. Олтан оны бұл үлілі еттаққына бұлдаған біремен ананы түгенік барар. Оны бейіне ұжы күйірі болын іспеті, олын ұжы әдді қарағаран керен бара, оны түген бұлдағына бей отбой болған. Өте тұр хаңаттан. Хаңаттан, хаңаттан. Ота біле, әтерге кемпет хевіп болғаны, қас дубыл айы кемпет сиыл рухымнады деп. Атак басы осын әлбекте, он тұғыта ғырақан, конечно. Олықтауқтар емек үтінділер? Олықтауқтар үтінділер, көмілістілер. Кендері мек бәлерін көрілілер. Бәлерін емек көрілілер. Так, былырынгын ағатақы болдырынан былырын долгы бұтаққан дейін, но жон сүрерін көрәмбет берер әте бітті. Чем мәғу үйдәбі артықты болын дейін, бір ғалымдай жон көрері біттен, ұлынар әбіттен. Мәқтіндер де қаятындар да ғаны көрерілер әбіттен. Бұл болмай ағатақ бұны мәңдік болары болы. Дейін дағаны мәғуңде тіңдік өріңден. Сәкірәтшілер бітігер, әстетігер санатарқа сәтенет әрдіс көнігіттен сағалан, дейге қ